Baynak nga kumanta, i-shoutout ko mampay dagiti followers tayo dito San Mariano, Isabela. Dito kanta kalukuan iti Mamarte Part 2. Dinggenyo ta istorya kalukuan iti Mamarte. Ada iti mangisbo kaadwan nakit Inglesero. Ada agliwer iti kalsada agar karadap ken agida-ida. Ada permi iti ulaw na sarwa dito'y sarwa dita. No domtengen iti sweldo ago urnong dan ijay kanto. Inom dito'y inom dita nagadot bote arak nga itumbada. Ada iti agin lalaing ngem di met ama beli. Ada agayam din nanugan pinanguran pinagbatan. No mabartek isunan kumpare na amin nga kainuman na. Agbalin payen atatangnan dinaam mo itaw tawag na. No domtengen iti sweldo ago urnong dani jay kanto. Inom ditoy inom dita nagadot bote arak nga itumbada. Inom dito'y inom dita nagadot bote arak nga itumbada. Thank you so much po sa walang sawang pagsuporta sa mga kanta ni Ronald.